Continuamos, amigos. Ven aquí las bobinas. Están cubiertas con un material de teflón. El teflón tiene características de alta impermeabilidad. Soporta la temperatura, las altas temperaturas, y es un aislante muy eficaz. El cliente o el dueño, bueno, económicamente yo no le voy a enviar a comprar un paquete de bobinas, porque mi duda está en las bobinas. De todas maneras, estoy aquí instalando este teflón para aislar un poco el salto de chispa que puede haber entre la pared del motor y la punta de la bobina. Usted obviamente ya lo entiende. Pero tengo un detalle acá. Aquí, este cable está, como ustedes lo ven, muy tieso, parece fideo crudo. Y aquí me las estoy jugando porque está tan manoseado este carro con esta misma falla hace tiempo que, como ustedes lo ven aquí, está demasiado tieso. Yo me arriesgo, voy a tratar de aislarlo, voy a explicarle al dueño que este conector debe ser cambiado y el cableado, porque todo eso está duro. Ya con el tiempo, la temperatura y el plástico que cubre los cables han originado que ya prácticamente los cables estén como fideos crudos. Se dobla, se quiebra. Ustedes lo conocen mejor que yo, ustedes técnicos, amigos, colegas. Aquí ustedes ven. Oh, Diosito. Voy a tener bastante cuidado para poner esto. Voy a explicarle bien al dueño sobre este detalle. Yo le podría adaptar un paquete de bobinas, porque son bobinas puras, un paquete de bobinas para el Chevrolet Aveo, para el Chevrolet, más o menos para esos modelos, un paquete de bobinas, para que sea más comercial, porque este paquete de bobinas es muy caro para esta marca de carros. Continuamos con el video.